que el reino, que quiera el reino, que el reino se acerque a la tierra, que Dios va a venir, dice, si tú lees aquí dice que Dios, aquí dice que vendrá a reinar, porque es un reino, y tenemos que calmarte, que Dios va a venir que Dios va a venir a...